Conversation avec Fanny. Elle tient le bistrot depuis longtemps, ça, très longtemps, en face de la mer qui n'est pas toujours calme. Pour sûr, faut pas sortir lorsque l'on a gros temps. Suffit de voir, là-bas, le phare de la Balme, comme il est submergé par les flots mécontents. Depuis un demi-siècle, ah, l'aimable patronne, Fanny tient son café près du quai, sur le port. Les marins, cœurs joyeux, l'ont surnommée baronne. J'ai ce nom-là collé au front jusqu'à la mort. Elle est jolie encore, flatteur. Dieu vous pardonne. Son bistrot baptisé à l'abri des embruns était tenu tantôt par son père et sa mère et par ses grands-parents. Un beau brin, si vous saviez, poète, un beau brin, mon grand-père. Il chantait du Verdi au beau milieu des grains. Le café a connu bien des heures de gloire, des noces et des bals bruyants et enjoués. Ah ça, je pourrais bien en conter des histoires, soupire la Fanny. Mais le temps est passé, et il a presque fui sa tremblante mémoire. Les buveurs qui riaient, les marins qui chantaient, gars braillards n'ayant pas toujours sage conduite, animaient jours et nuits son humble estaminet. Ça sentait la morue, oui, vous savez la suite, et les conteurs parlaient des druides des forêts. Un jour, le beau Pierrot, de retour d'un dragage, le cœur tout enhardi, a dragué la Fanny. Puis ayant beaucoup bu, ta main en mariage, voilà ce que Pierrot en titubant m'a dit. Alors j'ai répondu, attendons, c'est plus sage. L'ayant vexé, c'est sûr, le ténébreux marin, qui n'était jamais sobre, et c'est vraiment peu dire, ne m'a plus proposé la bague et le tintouin. Comme il a dû parfois le gaillard me maudire. Moi aussi, je l'avoue. Est-ce ça le destin? Puis la crise étouffa le monde de la pêche, chalutier perdu au milieu du brouillard. J'ouvre encore mon café car rien ne m'en empêche, mais personne ne vient et même mon billard, tout en s'empoussiérant, semble avoir le cafard. Le bistrot est désert. Seul un peu de musique vient distraire Fanny dont les cheveux sont blancs. Quelquefois un vieillard lui donne la réplique et Pierrot, le taiseux, passe de temps en temps. Celui-là, Sainte Mère, oh la belle bourrique. Et les nappes cirées ont pâli au soleil. Allons, Fanny, allons, il ne viendra personne. Il est presque minuit. Non, je n'ai pas sommeil. Écoutez, la Fanny, voici minuit qui sonne. Oh, la musique des flots me maintient en éveil. Rêveuse, la Fanny observe au loin le phare qui lance sur la mer, salvatrice clarté, son large et fier rayon. Allons bon, je m'égare, et vous avez raison. Demain, si vous partez, passez me dire adieu en allant à la gare. Alors je lui promets de passer la revoir, puis m'en vais sur les quais observer les étoiles dont les reflets dansent dessus les grands flots noirs. J'entends claquer le vent dedans les blanches voiles.
et je songe à Fanny, grand cœur rempli d'espoir. Au loin, dans le café qu'un réverbère éclaire, je l'aperçois encore, achevant d'essuyer, ange de patience, hélas, mon dernier verre. La reverrai-je un jour? Triste songe, fuyez, je reviendrai bientôt. Va-t'en, pensée amère. Mais qui vois-je là-bas entrer? Ô vieux pêcheur, c'est lui, marin grincheux, et même un peu féroce, c'est le fameux Pierrot, invétéré buveur, sobre et bien habillé, comme pour une noce, avec dans sa main droite un beau bouquet de fleurs.